Ah, nèka la bâdâ nyaman, pon. Èngghi, Mas Indra sè ghântheng, ya, lanjut. Standby. Ngèrèng, alhamdulillah, ampon menyempatkan diri, Kè Tarkas. Sè rabuèpon dâri Rombia, nomer 90 bân nomer 1 panèka, nèka, adâ' nèka. Sudah hadir, tolès. Ngèrèng, bingkingnga Kè Tarkas. Assalamualaikum. Apa carana? Kita ngaghi nomer ka'dinto daftar ka Raden Bagus, insyaallah bâdâ neng ka'dinto. Ganti. Dâri Nonggunong sè ta' andi' nomer bergabung, langsung standby. Gunung-gunung. Masih ada Gunung-gunung ta' andi' nomer, jâwân? Kaulâ bânnè Gunung-gunung. Èra panjhennengngan, Pak? Go ahead, berarti bâdâ bân kaulâ, Kè Anyar. Nah, ngèrèng ngedaftar ka Kè, anu, ka Raden Bagus saka'dinto. Mendaftarkan diri ke beliau langsung. Ganti. Tek, kotek, kotek, nomor 77, pasèra èngghi? Èngghi ajunan ka'dinto. Kè Aka dâri Rombia. Sè ketua, ghi' ghellâ' sekretaris, mangkèn ketua organisasi radio amatir Rombia dan sekitarnya, jhughânan Pak Aladin ngèrèng ka'dinto. Lokal Rombia. Ka'dinto tarètan, Pak. Parcajâ, jhâ' neggu' buku. Lanjut, lanjut. Assalamualaikum, sè ta' andi' nomer. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng, pasèra èpon ka'dinto ganti. 100 Bedal Bârâ'. Nomor 100 Bedal Bârâ', 4 ganti. Nomor 4 èngghi lerres ka'dinto. Alhamdulillah, sakalangkong hadirèpon ngèrèng. Sèrè ghi' buru ta' andi' nomer, can, ganti. Assalamualaikum, abadan sè ta' andi' nomer dâri Rombia Bârâ', gitu gantos. Alhamdulillah. Pak Abadan ampon bisa hadir, termasuk anu nèka, Abadan Rombia Tèmor. Èngghi, kalangkong hadirèpon ngèrèng bingkingnga Pak Abadan. Ini bâdâ polè, ganti. 82, 82, gabung. Èngghi nomer 82 ka'dinto Mas Dalil, Roger. Ih, standby. Ih, ngèrèng ngator standby dhimèn. Bâdâ polè, bingking Mas Dalil. Mas Dali bergabung. Oh. Nomor 124 berarti ka'dinto Mas Sultan. Mas Sultan nèka dâri ka'dimma ganti? Sultan Lenteng Tèmor. Mas Sultan, mator sakalangkong atas rabuèpon. Alhamdulillah, kompak ka'dinto. Ngèrèng bingking Mas Sultan ganti. Kasengan. Ngantor jhughân, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pasèra ka'dinto ganti? Lembung Bârâ' bergabung. Dâri saot Lembung Bârâ'. Nomor sanapa ka'dinto, Bang? Bâdâ è buku sèttongnga Raden Bagus sè anyar, ghi' ta' ècèta'. Èngghi, nèngghâl kaulâ nèka bhâdhi mènta ka Raden Bagus, malè sopajâ bisa èabsen satu per satu. Ta' langkong, ngghi, dhâggi' insyaallah kaulâ menyempatkan diri untuk nyo'ona list sopajâ bisa ngacapak. Tanggolang. Ngghi, ngèrèng. Bâdâ polè? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra itu, pasèra ka'dinto ganti? Bang Sinol sè ta' andi' nomer dâri Betal Bârâ', gabungan begitu ganti. Èngghi, Bang Sinol, insyaallah ghâmpang ro nomer nyo'on ka Raden Bagus otabâ sè kasambhât Kefai ka'dinto. Sè hadirah tengnga-tengnga ka'dinto Kefai. Ngèrèng, bingkingnga Bang Sinol, ganti. Assalamualaikum, Mas Ali bergabung. Èngghi, Opelan ghi' ta' andi' nomer. Dâri ka'dimma ka'dinto Opelan? Bagian laok, ganti. Nèka opelan bâgiân lao' ka'dinto berarti Rombia dan seputarnya, Roger. Korek, korek, semma' di Aladdin. Oh, berarti Telaga. Ngèrèng, ator, sampè' dhimèn. Bâdâ polè? Mas Ali bergabung. Tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki, pasèra ka'dinto kanti? Janggu di Rombi Timur bergabung. 84, Bang. Bâgiân Rombia di kepala 7 sampai kepala Ketarkas ini. Nomor 84, èngghi, Ki Janggu, sakalangkong rabuèpon Ki Janggu, ganti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, kator, pasèra polè nèka ganti? Bung Koneng ka'dinto ghi' ta' ngaghi nomer ka'dinto. Andi' anu, keperluan bâri' malem. Ta' sempat saka'dinto ganti. Pasèra ka'dinto ganti? Bung Koneng Pak Lahar ka'dinto. Ghi' ta' ngaghungè nomer ka'dinto. Saporana saos ka'dinto ganti. Èngghi, ngèrèng. Èdhi', èdhi'. Kè' ngabsen anu. Èngghi, ka'dinto. Bung Koneng. Bâdâ polè bingngè Bung Koneng ganti. Assalamualaikum, Bang Mamat. Assalamualaikum. Bergabung, standby. Roger, Bang Mamas tor jhughânan bârâ'na ka'dinto ghi' ta' ngaghungè nomer. Saè menghubungi Kefai otabâ Raden Bagus, kaangghuy andi' nomer yang terdaftar ka'dinto. Èngghi, bârâ'na ganti. Oke, dilanjut, standby. Warahmatullahi wabarakatuh. Ma' ganti-ganti ghulâ kana'. Roger, jhughân Bang Mamat sè bâdâ Lenteng Bârâ' ghi' ta' andi' nomer, ngèrèng menghubungi ka Raden Bagus untuk mendapatkan nomer. Saka'dinto Bang Mamat, ganti. Assalamualaikum. Èngghi, èngghi. Èngghi, monggo dilanjut, pon. Terima kasih atas informasinya. Monggo dilanjut, Indra, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Bang Mamat, bingkèng Bang Mamat, ghi' buru pasèra? Ganti. Assalamualaikum, Wiro, masuk. Roger, èngghi, Bang Wiro. Empèyan ta' entar ghi, Bang Wiro? Bâdâ Wiro jhughân kan, 135, Bang Wiro, ganti. Entar. Èngghi, sakalangkong hadirèpon pada pagi ka'dinto. Moghâ dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè ampon terkoneksi parèngana tetep istiqomah untuk ngaji, untuk belajar dari beliau tentang segala macam hal di sini bisa dipelajari. Karena beliau tak henti-hentinya memberikan petuah-petuah yang baik untuk kehidupan kita di masa yang akan datang. Èngghi ngèrèng, bâdâ polè bingkèngnga Bang Wiro, ganti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orèng Kalebbengan Bârâ', Ru-Bâru, ghântè. Èngghi Kalebbengan Bârâ', Ru-Bâru, pasèrèpon ka'dinto ganti. Abi Syaib, Mas Indra, Mas Indra, ganti. Roger, Bang Abi ta' hadir waktu itu, Bang Abi. Ento dhân kaulâ bâdâ odur sè ta' bisa entar, ganti. Èngghi. Moghâ-moghâ bâkto yang akan datang, insyaallah bulan Desember dhâbuna Syekhona, bâdâ è compo'en Abu Nawas. Insyaallah, bâktoèpon beliau yang akan mengumumkan saka'dinto dhâbuna. Ngèrèng, è bingkèngnga Bang Abi, bâdâ polè ganti. Pat Bang Indra, ètarèma sanap bâdhi ghulâ mon tadâ' sè maso'. Roger, èngghi, mon bâdâ, mon sambung sè maso' polè bân ghulâ èbâca'a dâri attas nèka. Karena waktu masih menunjukkan jam 5.38 menit, berarti kita punya waktu 12 menit ke depan ataupun 11 menit ke depan untuk menyeterilkan frekuensi agar tidak terganggu. Ngèrèng, bâdâ polè, ganti. Èngghi, saèan manabi lagghu', Bang Indra. Diabsen saja dari atas, saè ka'dinto dilanjut. Bânnya'. Ta' cangkolang. Karena beliau sudah, saya yakin, sudah standby. Pasèra ka'dinto ghi' buru sè berbarengan ganti. Arif bergabung, standby. Sip, korek. Korek. Oh, Nomor sanapa, Pak Tarib? Ngagungè nomer. Oke, manabi ta' ngagungè nomer, saè berhubungan sareng Raden Bagus ka'dinto. Demikian. Oke, ngèrèng, bâdâ polè è bingkèngnga Pak Tarib ghântè. Ka'dinto manabi ghi' anu, ètoro'a dâri sè kaduwân anu ghâllu. Manabi ka'dinto, toro'a dâri ka bâbâ nomer 6 nèka. Soalla bâdâ Senopati jhughân anu, cangkolang. Ghellâ' sè pon rabu bâdâ Raden Bagus. Ghi' bâdâ. Oke, berarti Bang Tejo ghi' bâdâ, Bang Tejo. Aduh, la. Ketowan ta' ada sebbut. Komeng tadâ' ghi, Komeng. Bâdâ, bâdâ, Pak Indra, ghulâ. Oh, alhamdulillah. Pak Komeng bâdâ? Tung biasa lagi. Roger. Jola Joli. Jola Joli. Bâdâ Jola Joli? Ada Cak Olok. Nah, Pak Daud. Virgo. Demang. Nomor 14, Madit. Ayo, ada. Tomo. Ghi' korang 9 mennit, ghi'. Bâdâ bâkto 9 mennit untuk bisa mensterilkan dan bergabung di pengajian pagi. Manabi sè ghi' ta' bergabung, ngèrèng langsung masuk di sela spasi. Pak Unik, bâdâ Pak Unik? Assalamualaikum. Haji Ahok bâdâ? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kè Al Barokah, ghi' ta' andi' nomer, ghi. Èngghi manabi abdhina ka'dinto Al Mukarram, ghi'. Ghi' istikharah masalana bânnya' kompolan ghulâ, kè. Bilâ ghuru kan Bang Madun entar ghânèka. Ghulâ pangajiân masjid ka'dinto. Gitu ta' bisa, kè. Bânnya' kompolan itu saya ghântè. Oh, èngghi. Èngghi sempatkan diri. Sempatkan diri agar bisa mendengarkan dengan baik dan ikut dalam talbun saka'dinto. Bâdâ neng daftar anggota RPU Angkasa Bersaudara 1 dan 2 yang dipancarluaskan dari, apa itu, Mandala. Ngèrèng, coba dhimèn, Kè Al Barokah. Assalamualaikum. Bisa didengar? Waalaikumsalam. Sudah bisa didengar, ghântè. Itu, anu, lokal Lenteng ada nomer, Bang Indra. Lokal Lenteng, katowana dina Mama. Assalamualaikum. Mon tadâ' nomer ghântè. Oke, saya berhubungan sareng Mamas tor jhughânan Firman. Saè. Bâdâ nomerra kèng mon ta' adaftar ghi' ta' ollè nomer saka'dinto. Dan kaulâ walaupun pangaporan nè, ngacepek tiap pagi ka'dinto ghi' sobung nomerra ghi'. Ghântè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Bang Mustami. Sakalangkong adhârèpon sè selalu istiqomah setiap pagi ngaji bersama Al Mukarram. Ngèrèng bingkèng Bang Mustami bâdâ polè? Putar ka'dinto. Diputar. Ghulâ kan ghi' kèr-mèkkèr, kè polana bânnya' è kompolan ka'dinto, Guru. Adaftar, daftar, daftar, tèng abit temmo èlang, ka'dinto sè èkatako'. Tèng temmo èlang kan dus no, dus ka'dinto. Ghulâ insyaallah, insyaallah, ghulâ ghi' ghântè. Èngghi, saè secepatnya menghubungi Kanjeng Romo, Raden Bagus. Èngghi, saè menghubungi Raden Bagus, ka'dinto, Kè Al Barokah. Lanjut, lanjut. Ya, hanya menyebutkan nomor saja, saya bisa hafal. Saka'dinto. Ghulâ mè' sempat dhâggi' entar ka Kefai, saka'dinto. Ghi ngèrèng, tambâi dhimèn. Bâdâ polè? Assalamualaikum, Kang Santri bergabung. Belum punya nomor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Kang Santri, walaupun punya nomor, jangan berkecil hati. di sini sudah bebas untuk mendengarkan pengajian-pengajian beliau sè ka'dinto. Yang paling utama ka'dinto adalah hatinya untuk mendengarkan tausiah-tausiahnya beliau. Ghi Kang Santri, standby dhimèn, manabi ajunan kasokan, ghi ngèrèng hubungi RB, Raden Bagus, saka'dinto. Ngèrèng, è bingkèngnga Bang Santri bâdâ polè. Assalamualaikum, Opa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng dilanjut, Opa. Standby. Èngghi, Mas Jai. Ha, nomor sanapa nèka, pèkkè sobung nomor sampèyan? Nomor 14, 371, ghântè. 14, 371, èngghi. Gitu, èngghi, Boy, èngghi. Kator dilanjut, korang 5 mennit, di kulâ bâ' cocok nèka standby. Korang 5 menit. Jadi, 4 menit ke depan kita masih ada waktu, dan untuk 1 menitnya untuk menyeterilkan, napa, frekuensi agar tidak, apa, diganggu oleh anak-anak, sehingga tidak mengganggu pada jalannya pengajian dan frekuensi tetap aman dan steril. Saka'dinto, Kè Jai, ghântè. Ngèrèng kator polè, mator sakalangkong. Ghântè la standby. Lah, anon, anu. Anon Bang Mustami. Èngghi ngèrèng è bingkèngnga Mas Jai. Tentang bârâ' mè' bâdâ sè gabungnga polè, absen neng pengajian pagi 371, ngèrèng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèrèpon? Ranubaya di Rajun. Bang Ranubaya di Rajun, selamat pagi. Ka'dinto, mungkin ingin, anu, mengilekan, silakan, masih ada waktu 3 menit lagi, ghântè. Punten, ka'dinto. Namong seputaran ka'dinto, pengabsen ka'dimma? Dan kaulâ dâri Lenteng Bârâ', pengabsen pagi dâri Lenteng Bârâ', ka'dinto sip-sipan sareng Mas Firman, jhughân Al-Barokah. Saka'dinto èngghi manabi untuk menghubungi, anu, saya hubungi Raden Bagus, saka'dinto è Karai. Punten, standby namong diatur punapa, kondisi absen ka'dinto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, nomor 46. Waktu tinggal 3 menit, ngèrèng. Kalako mangkèn. Ha, ghântè. Bân nomor bârâmpa, tara? Kowe sabotase bân anu, ta' andi' nomer. Durno berarti. Sè pèk-kacèpèk tiap pagi. Pas ta' bherri' nomer, Fir, bân anu. Bân Raden Bagus, aduh, la palang. Minta-minta ka Raden Bagus dhuliyân, abis mangkat polana. Enna dhâggi' apa pas tokang siar, Pak? Pas tadâ' anu, pas tadâ' nomer, dur nonggu, duh la. Ta' lengkap, bân. Jadi pamaso'an ta' lengkap. Ghâllu, ghâllu. Sè dhângghâr rèya konè'na marèn, apa ta' andi' rat-sorat? Protes. Aduh, paya, paya. Udah rekan masih tera. Pas bocah tera. Mon korang ya' mè' lesso, è diyâ bâdâ. Jhâ' ngonè'na engko'. Apa rèya? Engko' tokang sebbhut apa adâ' nomer, aduh, la, ra. Bi' pojhur adâ' sè tanya bâghellâ'. Mon ngabâ'ân kabbhi, engko' pas ajâwâb apa, Wir? Iyâ, iyâ. Karè samennit, tera. Pamarsa kalè, tera. Man-èman. Èngghi, ngèrèng, è bingkèngnga Mas Firman, mè' bâdâ polè. Korang samennit, bâkto. Coba laèn, Wak. Nomor bârâmpa jârèya, tera? Ka nomor 45. Ganti. Ti bâdâ tok aja deh. Nakal nomor maso' bâdâ è budi kabbhi. Nakal kabbhi, ya bâdâ è mendhâng bâgiyân budi. Palèng nakal molaè dâri nomor 43 sampè' nomor 46 palèng nakal. Bâdâ polè nomor 47 majâis pas ta' maso' sakalè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi. Jaka Umbaran bergabung. Jaka Umbaran. Nomor sanapa ka'dinto? Gabung, oh, Jaka Umbaran paling bingkèng sendiri. Nyo'on tolong sadhâjâ jemaah untuk menyeterilkan frekuensi 371 agar tidak terganggu dan dijauhkan dari jangkauan anak-anak agar tidak dijadikan mainan tombolnya. Ngèrèng dân kaulâ, Indra dâri Lenteng Bârâ'. Insyaallah pangghi polè dhâggi' salastarèna pangajiân. Ngèrèng, standby dhimèn sadhâjâ. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مسخر السحاب السائرة ومجري الكواكب الزاهرة ومحيي العظام النخرة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المؤيد بالمعجزات الباهرة، وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب الفاخرة. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي جاء بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا، يا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه. بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, 371. Sè insyaallah sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ta'zimi tor bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Langkong-langkong sadhâjâ para ulama. Para kiai, ma' kaè, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi, sadhâjâ jhughân para ustad, sadhâjâ para ustadzah, sadhâjâ para èbhu nyai, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Tan-tarètan bhâdhân kaulâ tor ca-kanca jhughân sè istiqomah è setiap pagi aparèngè bânto'anna kaangghuy memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto, sè pas bisa èpancarraghi polè melalui amacemma bânnya' frekuensi. Saè frekuensièpon 2 meteran, saè panjhennengngan mèyarsa'aghi neng è 14,639, frekuensièpon RPU Angkasa. Otabâ neng è frekuensi 14,828. 828. Sè dâ' ka operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Tor jhughân dhân kaulâ hormadhi, tor jhughân molja'aghi. Jhughânan bâdâ sè mèyarsa'aghi, tor bâdâ sè memancarluaskan lèbât FM radio. Saè sè bâdâ è Pasongsongan, saè sè bâdâ neng Ambunten, saè sè bâdâ neng Gending, saè bâdâ neng è tempat-tempat laèn sè memancarluaskan melalui FM radio. Jhughânan mator sakalangkong bân sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormadhi sè melalui Santarios channel neng è internet. Sè bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Sè memancarluaskan secara langsung nèka, sè tanpa frekuensi, dipancarkan langsung melalui pengeras suara. Sè sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi jhughân mator sakalangkong. Dhâr-mandhâr speaker-è parèngna serra'. Dhâr ta' lakowa jebbol sebbhulla. Amin ya rabbal alamin. Polana risikona rajâ'ân, risikona rajâ'ân. Mon kontek nèka, mèrengngaghi lèbât kontek nèka kan bisa, bisa napa? Bisa bi'-dhibi', maksud. Tapè mon speaker nèka, nèka luas secara umum. Dhâddhi mon bâdâ sè ta' senneng ngajhi, pas èpangghi bilâ bâdâ speaker nèka. Atabâ pon jhughân sè bâdâ sè merasakan terganggu, ghi masa' terganggu kalabân pangajiân, bisa jadi. Bisa jadi. Bisa dhâddhi maksud. Moghâ-moghâ tettebbhân napa sè èadhebbhin sadhâjâna mandhâr dhâddhiyâ sè sabbhâr. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Kalabân paparèng nè'mat Allah, sabâdâna kasaèan tor kabhâghusân sampornana atamba, atamba samporna. Dhâddhi kasampornaan neng dâlem bânnya' kabhâghusân-kabhâghusân dân kaulâ sè èlakonè. Panèka karna kèngèngnga kanè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto dân kaulâ pagghun tadâ' sen-busenna, tadâ' ghâ'-pegghâ'ân, tadâ' ambuna, tadâ' lèrèn-lèrènna, tadâ' rè-marèna. Manabi sadhâjâna èajhâghâghi dâri tello' ajhâghân, mèrèng pabânnya' adzikir, ngèrèng paongghu asokkor, ngèrèng pabhendher pateppa', toro'è èlmona, toro'è atorra. Sadhâjâna pola odi' lebbi-lebbi tanggung jawab sè pon la dhâddhi bhârâng masthè. Dhâddhi kodhu alakonnaghina dâ' ka sadhâjâ parènta-parènta wajib dâri Allah ataupun jhughân sè sunnah. Usaha'aghi dâ' remma sè teppa'a, dâ' remma sè bhendherra, sè ta' lopota dâri paratoranna. Tojjhuwânna tujuh, tiga, èajhâk tujuh, tojjhuwân satu. Ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng sadhâjâna. Salaèn dâri jhât dzikir nèka ngontongè, dzikir nèka matennangè, matennang, dzikir nèka matennang. Dzikir nèka matennang dâlem atè. Allah. Maka sangat lerres manabi dâri sè sakabbhiyânna Panèka ngabhutoaghi kaaktifan. Ngabhutoaghi napa can ri'-bâri'in? Kaistiqoma'an. Ngabhutoaghi istiqomah. Kadhi napa sè ta' ngabhutowaghina dâ' ka istiqomah? Kadhi ponapa sè ta' ngabhutowaghina dâ' ka istiqomah? Karena penting-penting sebab istiqomah nèka bânnya' èsarè. Dhâddhi marghâ kaistiqoma'an nèka penting sebab-sebab kaulâ bân panjhennengngan mangghiyâ dhâri hal sè dhâddhi èrè-sarè. Ghi terutama rè-nyarèna sekkena iman nèka. Rè-nyarèna sekkena iman. Dhâggi' nga' ka abâ' sè odi' neng è kaodi'ân, sè nèngalènè tor arassaè kanè'matan-kanè'matan dhunnya nèka, kan pas cè' kencengnga. Mon dhunnya dâ' bâ'-abâ'ân nèka lako aghâbây sibuk. Mon dhunnya dâ' ka abâ'-abâ'ân nèka lako aghâbây sibuk. Dhunnya nè bânnè selain dari Allah nè dhunnya, ma'. Dhâddhi bâdâ kata-kata rosak, bâdâ kata-kata ancor, bâdâ kata-kata rosak, wong bhârâng anyar, bhârâng anyar. Sami ghi kaulâ bân sampèyan nè barang baru ghi. Bhârâng anyar ghi. Dhâddhi manabi ca'èpon dhâbu al-istiqamah ainul karamah, jhât èngghi ongghu. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan panèka Mon kaulâ bân panjhennengngan panèka terro mangghi'âna kamoljâ'ân. Terro mangghiyâ kamoljâ'ân. Dhâddhi, èpangghina hakikat dhâri kamoljâ'ân nèka kodhu lèbâdhi dhâri istiqomah. kodhu lèbât dâri istiqomah. Sampè' orèng sè ta' ghellem pernah ontong, sè ta' ghellem dâ' pernah pojhur, orèng sè ta' ghellem jhur-pojhur, ta' ghellem tong-ontong. Istiqomah nèka sè maontongan, istiqomah nèka lèn-jhâlânna maksud. Istiqomah nèka lèn-jhâlânna èpangghi'i kaontongan sè ta' lè-mèlè bâkto tor ta' lè-mèlè zaman. Ontong è sa'at abâ' teppa'an tadâ'. Ontong è sa'at abâ' teppa'an andi', teppa'an bâdâ, teppa'an andi', teppa'an tadâ', teppa'an bingong, teppa'an rèkong, teppa'an cèrak, teppa'an jembhâr. Nèka èpangghi kalabân istiqomah. Dhâddhi, mon can dhâbu akhèr bâri', bahwa istiqomah nèka nyambi dâ' ka orèng sè istiqomah, mon ta' bhâkal èpasibuk sabâdâna ta'atta, sabâdâna pangabdi'ânna tor ibadana dâ' ka Allah kalabân urusan kadhunnya'an nèka. Ta' mampu maksudda. Tèpowan-tèpowanna dhunnya, pangaro-pangaro dhunnya, kasennengngan-kasennengngan, biruna dhunnya, sejju'na dhunnya, ta' akan mempengaruhi orèng-orèng sè istiqomah. La yushghiluhu an ta'atillah. Dhunnya ta' bisa masibuk dâri ta'at. Dhunnya ta' bisa masibuk dâ' ka orèng sè istiqomah. Dâri ta'at dâ' ka Allah. Ghi torè padhâddhi sè istiqomah, ghi proses, tarètan, wah, istiqomah. Wah, istiqomah, istiqomah mendadak, ya ta' kèra. Ya, jhât kodhu proses. Kodhu jhâlân sedikit demi sedikit akan menjadi bukit, ya. Sedikit demi sedikit akan menjadi bukit. Shallu ala Muhammad, shallu ala Muhammad, shallu ala Muhammad. Èngghi sè jelas èpangghi'i nèng orèng-orèng sè istiqomah. Panèka èngghi tergantung can kellas-kellassa istiqomana nèka. Tergantung can kellas-kellassa istiqomana nèka. Karna bâdâ istiqomah mon èpangghi istiqomah dâri orèng-orèng sè umum, dâri orèng-orèng sè awam, istiqomah nèka ca'èpon al-imtitsalu al-imtithalu bil awamiri wal ijtinab anil manahi. Nèka can sè koca' istiqomah. Dhâddhi sè berkaitan dâ' nèka pokokna. Sè berkaitan kalabân alako parèntana Allah, ajhâuwâghi laranganna Allah. Semuanya hal yang berkaitan dengan ini, dengan apa? Imtithal bân ijtinab nèka. Imtithalu awamirillah wa ijtinabu nawahihi. Panèka koca' istiqomana orèng-orèng sè umum. Manabi bâdâ kata-kata umum, ponapa tadâ' jhughân istilana sè khusus? Nah, ghi bâdâ. Dhâddhi istiqomana sè khusus panèka at-tajrid anid dunya wa tarki zinatiha wa syahwatiha. Nèka sè paddhâng, kèya pon. Dhâddhi bagi orèng-orèng sè khusus, nyeppèyaghi dâri dhunnya sè berkaitan dengan dhunnya nèka jhughân. Termasuk nèngghâl perhiasan-perhiasan dhunnya bân pangaterro-pangaterro sè dâ' dhunnya nèka. Mangkana hebat dâ' istiqomah nèka. Kaangghuy bisa mencapai keistiqomahan kalabân mudah. Ah, nèka polè. Jhâ' rèng sapertèna tèngghi ma'. Kita orèng sè istiqomah nè katon la bâ'-abâ'ân nè sapertèna ngabâssaghi dâri dhâbu-dhâbu. Katon bâ'-abâ'ân nè katon sè ta' paraddhu, ah, katon. Katon nè nyabâ' nè katon tadâ' ta' paraddhu, katon pas paraddhu kabbhi. Katon pas paraddhu kabbhi. Coma sè ngibâ abâ' kaangghuy dhâddhi istiqomah nè kalè dâ' remma carana. Carana dâ' remma nè. Cè' rèng la sakonè' nemmo senneng, èlang istiqomah nè. Sèttong conto saos, tarètan, ghi, kaistiqoma'an os-maosan ompama. Kaistiqoma'an os-maosan neng è bâkto sè ètantowaghi. Istiqomah nèka kadhâng-kadhâng bisa èbitong kaistiqoma'an nèka neng è bâktona. Bâdâ kaistimewaan neng è kennengnganna. Akadhi nyarè istiqomana wiridan ompamana. Akadhi nyarè istiqomana wiridan. Conto, wiridan maghrib. Abâ' sè la mangghi'i kaistiqoma'an nèka ta' èngghi ma' alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sè jelas, abâ' samarèna sholat maghrib, ta' toron dâri pasojud, ta' toron dâri tempat pasoladan, ngessè'è ruang bâkto dâri maghrib dâ' isya. Manabi kantos isya, bisa ta' maghuli abâ' dâri tempat pasolatan kalabân adzikir dâ' ka Allah. Èpaksa nèka sanaosa lesso, sanaosa paya. Lebbi-lebbi ma' bilâ ampon la dâteng panyakèt sè nyaman katondu nèka, lu, ya Allah. Ghi mangkèn nèka ghulâ teppa'an katondu nèka. Bilâ dâteng nyamana panyakèt, koca' nyamana katondu. Duh. Duh, ya Allah, nèka salbut pas, Ma'. Salbut, Pak. Salbut. Ya, sè makatondhuwân tantona sè jelas ghi' korang bisa ngator bâkto istirahat. Bisa jadi satu, dua, bisa jadi karena makanan. Karena dhâ'ârân. Adhâ'ârân apa sampèyan? Ya, mon bânnya' makan-makan yang berlemak, mon bânnya' adhâ'âr sè ma'-lemma', ya makatondhuwân, Pak. Makatondhuwân. Orèng korang olahraga, makatondhuwân kèya. Nah, kaulâ nèka olahraga dâ' kamma nè. Adâ' katondhu lako. Ghi' korang istirahat. Korang istirahat. Ghânèka ta' tao ngator bâkto. Ta' tao ngator bâkto. Dâri hal sè èpangghi'i lakar, dâri hal sè èpangghi'i dianggap nèka hal yang paling terpenting, padahal di atas dari yang terpenting itu pasti ada yang lebih penting lagi. Pasti. Pasti. Kan hal-hal penting ta' pas kodhu direncanakan. Kadang-kadang tanpa direncanakan, hal yang penting pas dâteng mendadak jârèya. Kan nèka. Pak Istiqomah. Peddhâng rajâ arep enna, tor èlang katako'enna. Peddhâng rajâ arep enna, tor èlang katako'enna. Jhughân nyèmpang ngasossana, sabâb rutin ngajhina. Rutin nèka istiqomah. Dhâddhi, mon ngabâssaghi ka hikmah-hikmah istiqomah nèka, ma', orèng-orèng sè istiqomah nèka, masya Allah, dhâr parèngna bâ'-abâ'ân nèka intiya, ma'. Dhâr parèngna bâ'-abâ'ân dhâddhi orèng-orèng sè istiqomah. Kalabân ta' putus asa, ta' pegghâ' pangarep mon berusaha. Kodhu usaha. Dhâddhi mon rep-arebbhân ta' usaha, ya mè' sala kèya. Bânnè Allah ta' aberri'a kalabân pamènta. Bânnè Allah Ta'ala ta' mèreng kalabân pamènta. Pastè napa sè èpènta ka bulâna, pastè èpèreng Allah, pastè. Ya, soal napa dhâri sè èkapèreng Allah panèka bhâkal èparèngaghi napa bhunten. Ya. Nèka tergantung yang kedekatan manossana nèka dâ' ka Allah. Torè rè-sarè, torè rè-sarè, dâ' ka'emma kaulâ bân panjhennengngan sè mangghiyâ istiqomah nèka. Nèka. Sè mangghi istiqomah nèka dâ' ka'emma. Mon èngghi èkala', èkala' napa? Èkala' dul-judulla bhâi. Dul-judulla malolo katon pang-ghâmpang. Dhâpon dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, istiqomah nèka nekkanè fardhu-fardhuna Allah. Nah, coma sè adhâbu kan Sayyidina Ali, enga' napa Sayyidina Ali nekkanè fardhu-fardhuna Allah? Nèka lho. Sing la perinci sapanèka berrâ' polè mahi. Katon mon ghulâ bân sampèyan kan dâ' fardhu-fardhuna Allah sè jelas ghi' ta' ngèntèng. Mangkana èkabhuto istiqomah ghânèka, Pak. Èkabhutona istiqomah karna ghulâ bân panjhennengngan ngadhebbhâna fardhuna Allah. Èkabhutowaghi istiqomah nèka karna ghulâ bân panjhennengngan ngadhebbhâna fardhu-fardhuna Allah. Anapa ma' ghi' ngabhuto istiqomah? Èngghi mon ta' ngabhuto istiqomah, è kamma ghulâ bân panjhennengngan mangghiyâ kakellaran, mangghiyâ kakowadhân. Cè' ghâmpang, abâ' nèka cè' powan, Pak. Ghulâ bân sampèyan nèka cè' powana. Cè' sakèng ajâm èkellar, dhâghing èkellar, marè èkalkal abit. Lejjur, lejjur. Ta' nèng sèddhing sakonè', lènyok. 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 Kaulâ bân panjhennengngan nèka model napa, ma' sè sakèng ompama'aghi padâna bân dhâghing sè la abit èkellowa. Angghep dhâghing prestowan. Presto. Lejjhâr, lejjhâr, lejjhâr. Lejjhâr, lejjhâr. Dhâddhi ta' nèng bâdâ pangaro apa sakonè'. Sala tèngka sakonè'. Wong kita ghun sala ngator bâkto saos. Nè dâteng panyakèt sè cem-macem pasanan. Terutama jhân ghellâ' rowa dâ' kacarèta. Dhing la lopot ngator bâkto, ngator bâkto la ta' teppa'. Ghi nga' kaulâ mangkèn nèka, wah, dâteng ka tondu. Ya Allah. Napa polè pas teppa'an kaulâ bân panjhennengngan ngadhebbhi fardhu-fardhuna Allah, abhâjângnga pas ka tondu. Ampon. Bânnya' tèbâ ongghu, ma', bânnya' tèbâ ongghu. Karna gara-gara ka tondu, masya Allah. Bhâjâng nè dina'aghi, bhâjâng nè tinggal, ma'. Solat nè tinggalaghi. Nè kakowadhânna kabbhi nè bâdâ nèng, kakowadhânna sadhâjâ nèka bâdâ nèng istiqomah nèka. Dhâddhi dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, istiqomah nèka ada'ul faraid. Ca'èpon Sayyidina Ali, istiqomah rèya nekkanè fardhuna Allah. Sè ngarassa'aghi kaistiqoma'an, sè èpangghi karna ada'u faraidillah, nekkanè fardhu-fardhuna Allah, Sayyidina Ali. Kaulâ bân sampèyan nogghâ napa enten? Nah, itulah. Mangkana manabi Sayyidina Utsman laèn polè, manabi ca'èpon dhâbuna Sayyidina Utsman laèn polè, "Al-istiqamatu, al-istiqamatu, al-ikhlasu." Hah. Bhurân polè. Sè koca', sè dhâbuna Sayyidina Utsman, sè koca' istiqomah rèya ikhlas. Mon la ikhlas, mon la ikhlas, ya istiqomah. Aduh. Huh, mon kaulâ bân panjhennengngan ta' ghun caca. Caca bâdâ. Sè pentèng ikhlas. Kan can rèng-orèng nèka kan sè pentèng ikhlas. Kan can atè nèka sè pentèng ikhlas. Sè pentèng ikhlas. Aduh. Berrâ' ho, berrâ' ho, berrâ' ho. Berrâ'. Laèn mon ca'èpon dhâbuna Sayyidina Umar. Mon ca'èpon dhâbuna Sayyidina Umar, sè koca' istiqomah jârèya, ya parèntana bâ'na dâ' bhâghus, nyegghâna bâ'na dâ' kajhubâ'. Sè èkoca'aghi istiqomah, marèntana bâ'na dâ' ka bhâghus, nyegghâna bâ'na dâri jhubâ'. Nèka istiqomah. Sayyidina Abu Bakar laèn polè. Sayyidina Abi Bakrin Siddiq laèn polè. Istiqomah rèya tidak menyekutukan Allah. Ta' syirik maksudnya. Maka dâri ka'dinto bhuto napa, Ma'? Bhuto kaulâ bân panjhennengngan nyarè jhâlânna ghâllu, nyarè jhâlânna lu. Kaulâ bân panjhennengngan mangghi istiqomah nèka kodhu lèbât jhâlân napa? Karna can dhâbu-dhâbu dâri sè sabellun-sabellunna. Dhâbu-dhâbu dâri sè sabellun-sabellunna, min ahammi asbabil istiqomah. Polana termasuk dâri palèng pentingnga sabâb-sabâb istiqomah, mon la èparèngaghi onèng. Ca'èpon bâdâ, ya, bâdâ ikhlas. Ca'èpon bâdâ muhasabah, can bâri' muhasabatun nafs. Bâri' èdhâbuwaghi, aken-rèken amal nèka, aken-rèken amal, aken-rèken lakona abâ' nèka. Pas bâdâ polè, tan-tarètan sadhâjâ, lebbi penting, karna sabâb-sabâb istiqomah nèka karna abâ' terro ajâgâ, ajâgâ napa ghi? Ajâgâ, aduh, ajâgâ tanggung jawab sè sanget berrâ' la. Ajâgâ tanggung jawab sè sanget berrâ'. Napa? Ghi tètèpan fardhu-fardhuna Pangèran nèka lè. Fardhu-fardhuna Allah nèka kan tètèpan, Ma'. Salat, puasa, zakat, haji, bân kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn. Nèka kan amanat, nè. Dhâddhi, termasuk lebbi-lebbi mangkèn, lebbi-lebbi ghi, lebbi-lebbi mangkèn dâri hal-hal sè wajib, karena kita kaulâ bân panjhennengngan tidak, napa, tidak sebatas hal kewajiban bisaos, sè mon penting kaulâ bân panjhennengngan ngalakowaghi, termasuk lan-jhâlânna kadhi napa dhân kaulâ kabulâna Allah sè bisa adhâddhi semma' ka Allah nèka kan sè bânnya' lèbât dâri sunnah, kan? Lèbât dâri sunnah. Dhâddhi mon bâdâ salat lèma bâkto, manabi bâdâ salat lèma bâkto. Nèng è salat lèma bâkto nèka kan bâdâ berjamaah, Ma'. Lah, nèka lè. Nah, dâ' remma berjamaah nèka? Berjamaah nèka dâ' remma berjamaah nèka? Berjamaah nèka dâ' remma berjamaah nèka? Karna sanèka, Ma'. Kadhâng kan sabâgiyân orèng nèka ngala' ngèbâ dâri kapra, ngala' ngèbâ dâri lumra. Akadhi perkotaan, lumra nèka lebbi kowat, lebbi semangat lagi timbang daripada dhisa. Lebbi kowat, lebbi nyata kowat tèmbhâng daripada perdisaan. Mon nèng è perkotaan soal berjamaah nèka, masya Allah, mosolla-mosolla nèka èssèna. Napa polè masjid? Napa polè masjid kan? Mosolla-mosolla nèka èssèna. Tapi kebanyakan di situ karena tradisi. Kebanyakan karena adat. Bângal kaulâ nantang jhâ' mon kèng karena adat. Ongghu bângal. Karena adat. Mè' bisa sapanèka. Coba dhâsarè. Orèng aberjamaah nèka kan bâdâ syarat, Ma'. Orèng aberjamaah nèka kan bâdâ syarat. Apakah itu semua orang-orang yang aktif berjamaah di musholla atau di masjid onèng sadhâjâ ka syarat-syaratta? Nah, nèka kan sè kabâtèran kan nèng kanto. Dhâddhi lumrana kaprana ampon kabawa kan, kabawa. Kabawa lumra, kabawa Kaprah. Kabâwa lumra, kabâwa kaprah. Ampon la terbiasa, ya. Sholatnya tidak di rumah. Èngghi mon nèng è bhâjângnga jhât kadhibi' nemmo bhâghus, mon nèng è sholatta kadhibi' nemmo bhâghus, tolong RT-è jhâ' ghâ'-pegghâ'. Jhâ' edit caca ghulâ nèka. Ghi ghâ'-pegghâ'. Kèdingngaghi kabbhi. Dhâddhi, ternyata kaulâ bân panjhennengngan sè mangghi'i bhâghus nèng è sholat kadhibi', sè mangghi'i bhâghus nèng è sholat kadhibi', maka belum tentu kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mangghi'i itu sholat lebih baik, lebih bhâghus mon asholat berjamaah. Nah. Ca'èpon sholatul berjamaah, sholatul berjamaah. Ca'èpon sholatul jamaah tafdhulu an sholatil fadzi bi 27 darajatan. Ca'èpon sholat berjamaah nèka punya nilai lebih otama katèmbhâng daripada sholat 27 sholaten. Darajatan ay sholatan. Tafdhulu an sholati fadzin, dan sholat, tafdhulu sholatul jamaah, tafdhulu min sholatil fadzi bi 27 darajatan, bi 27 sholatan. Èngghi, jhât ma. Ya, alhamdulillah bagi mereka-mereka yang sholat berjamaah. Tidak cuman karena didorong lumrah bân kaprah, sekaligus juga tahu syarat-syaratnya berjamaah itu, tahu syarat-syaratnya qudwah itu. Pola bâdâ bhâghussâ nèng è sholat kadhibi', insyaallah bhâkal atamba kabhâghusân-kabhâghusân sholat nèka bilâ berjamaah. Kan nèka. Tapè ghânèka pagghun bâdâ dhâbu sanèka. Orèng sè mangghi'i bhâghus nèng è sholatta kadhibi', orèng sè mangghi'i bhâghus nèng è sholat kadhibi', orèng sè mangghi'i bhâghus nèng è sholat kadhibi', belum tentu mangghi'i lebbi bhâghus nèng è sholat nèng berjamaah. Kèngaè. Orèng sè mangghi'i sholat, orèng sè mangghi'i bhâghus nèng dâlem sholatta kadhibi', munfaridan, la jama'atan. Orèng sè mangghi'i bhâghus nèng è sholat kadhibi', itu belum tentu mangghi'i nilai tambah mon lebih baik setelah melakukan sholat itu dengan berjamaah. Belum tentu. Anapa? Ya, polana nèka. Polana orèng sè berjamaah ghun ro'-noro' biyugghâ orèng. Berjamaah ghun ro'-noro' lumra bân kaprana. Kapra bhâjâng nèng masjid. Kapra bhâjâng nèng mosolla. Padahal bisa jadi sholat kadhibi'in belum jelas. Sholat kadhibi'in belum, ya, belum diakui lah. Nèka sè penting. Nomor dua, bisa jadi mon lakar bâdâ bhâghus nèng è sholat sè kadhibi', belum nemmo tambâ'ân kabhâghusân nèng sholat berjamaah, karena abâ'na ta' tao syarat-syaratnya berjamaah. Bâdâ syaratnya berjamaah nèka. Berjamaah nèka bâdâ syarat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bersyarat, kalau kita melakukan tanpa syarat, Cobalah. Kalau ia berjamaah itu ada syarat, berarti melakukan berjamaah tanpa syarat, mengikuti berjamaah cuma dengan adat, dengan tradisi, itu kalèr. Dâlem tong kalèr. Mon lakar jhât ngibâ abâ'na dâ' solat ka mosolla, ka masjid, jhât sanaosa akadhibi' solatta itu baik, pola lèbât syarat-syarat tersebut, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mangghiyâ nilai sè lebbi mon solatta betul-betul bâdâ tamba bhâghus. Nèka. Mon lakar jhât solatta nèng è romana bâng-sèbâng bi' kadhibi', maksodda solatta sè bi' kadhibi' rowa jhât lakar ta' èakonè. Solat sè bi' kadhibi' rowa jhât ta' èakoè. Anapa ta' èakoè? Wong jhât lakar ka saratta bhâjângnga, ka rukunna bhâjângnga, ka sè bâtallaghi dâ' bhâjângnga ta' tao. Kon apa jhâ' ngala' sakarep? Ngoncan kètab Safinatun Najah. Allahumma shalli ala Muhammad. Manabi ca'èpon kètab Safinatun Najah, pola bisa èterrangngaghi bâ' lebbi la. Saratta orèng aberjamaah nèka, Ma', saratta berjamaah maksodda. Saratta berjamaah. Syaratnya berjamaah panèka napa bâdâ, sanapa? Sanapa, Ki? Syarat berjamaah panèka bâdâ 10, bâdâ 10 napa ta' kalèro? Syarat berjamaah napa bâdâ 10 saponapa jârèya? Nèka terutama. Dhâddhi, ajâgâ'â solat. Mon solat bisa èlakonè kalabân tidak dengan wajibnya saja, bâli akan mendapatkan tambâ'ân, mendapatkan tambah dari solat itu karena dilakukan bersama, dilakukan berjamaah, semuanya itu harus dilalui istiqomah. Waduh. Kodhu èlèbâtaghi istiqomah, lo. Dhi mangkèn kaulâ bân panjhennengngan tan-tarètan sadhâjâ. Duh, lanjhâng nèka. Nèka lanjhâng nèka. Torè. Istiqomah èkaparlo mangkèn neng berjamaah. Ngghi. Istiqomah mangkèn sangat penting karena di situ ada kekuatan-kekuatan sè akan membawa kekuatan nèka untuk kaulâ bân panjhennengngan, orèng-orèng sè ghâdhuwân tanggung jawab melakukan sholat lèma wakto è dâlem saarè samalem, mon sholatta bisa berjamaah. Karena neng di berjamaah nèka bâdâ, napa ghi, bâdâ hikmah sè sangat-sangat dibutuhkan nè. Dhâddhi neng dâlem berjamaah nèka bâdâ hikmah sè betul-betul sangat, sangat dibutuhkan maksudnya. Neng dâlem sholat nèka maksudnya. Ponapa tarètan sadhâjâ? Sanèka. Sholat nèka, ca'èpon dhâbu silatun, ya, ca'èpon dhâbu sholat nèka silatun bainal abdi wa rabbihi. Silatun bainal abdi wa rabbihi. Salat nèka panyambung, salat nèka sè nyambhungè è antarana orèng sè asolat, è antarana orèng sè asolat sareng Pangèranna, sareng Allah. Dhâddhi, komunikasi, komunikasi dekat orèng-orèng, komunikasi dekat hamba Allah kepada Allah, panèka tadâ' laèn lèbât solat nèka. Liqaulihi ta'ala fil Qur'anil Karim, "Aqimis sholata li dzikri." "Aqimis sholata li dzikri." Kala' ghâmpangnga, abhâjâng bâ'na, asolat bâ'na li dzikri, sopajâ'â enga' dâ' ka sèngko'. Abhâjângnga bâ'na sopajâ'â bâ'na enga' ka engko'. Enga' è dimma? Enga' neng dâlem solat. Dhâddhi, "Aqimis sholata li dzikri fis shalah." "Aqimis sholata li dzikri fis shalah." Sènga' jhâ' pakalèro ma'na nèka. Kadhâng bâdâ orèng-orèng sè lesso abhâjângnga, orèng-orèng sè lesso asolata, pas ayat Al-Qur'an nè èter-poter, èpoter-poter, èter-poter, èter-poter, èma'naè, èartè'è, ètafsèrè kalabân karebbhâ dhibi'. Jadi, kepentingannya sholat itu tidak ada lain, cuma supaya orang yang bersolat ingat Allah. Oh, jadi Allah cuman butuh diingat. Nah, ngandhâng arè la, ngandhâng rosak rè. Oh, jadi Allah cuman butuh diingat. Jadi, pengertian kalau sholat jadi alasan Allah memerintahkan supaya Allah nèka diingat, supaya Allah itu diingat. Ya, jadi yang penting kita ingat aja kepada Allah walaupun tidak sholat. Nah, rèya pas. Rèya, arè penyakit kan dâ' iyâ. Dhâddhi, bânnya' orèng ma' ta' osa abhâjâng, sè penting enga' Allah. Pokok lagi enga'è Pangèran la pas padâ bi' abhâjâng, jhân laèn, ma'. Jhân sapa padâ? Jhâ' sè maksod kalabân dhâbu, "Aqimis sholata li dzikri fis shalah." Sanèka. Bâcana kètab tafsir ghâllu. Jhâ' tafsèrèn dhibi'. Tafsèrè jhâ' tafsèrèn dhibi'. Ya minimal la sampèyan palèng sakonè' bânnya' berpegangan kepada kitab tafsir Jalalain. Ya, aro la. Nèka sa'na tafsir sè umum nèka ampon. Tafsir sè umum sè ampon la èghu'-tegghu' sabâbâi negghu' nèka. Tafsir Jalalain. Dhâddhi, tan-tarètan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân panjhennengngan èparènta solat nèka sareng Ghustè Allah. Nèka bi' olama nè tafsèrèn. Dhâddhi, "Aqimis sholata li dzikri fis shalah." Abhâjângnga bâ'na, asolatta bâ'na sopajâ èenga' ka engko' neng dâlem solat. Berarti, kaulâ bân panjhennengngan nèka komunikasi kowat è antarana kita sareng Ghustè Allah. Mon la kaulâ bân panjhennengngan bisa bu-dhâbuwân, bisa berkomunikasi dengan Allah di dalam sholat. Sanèka lho. Jadi tidak boleh tidak, ma'. Kita harus sholat, mon. Mon Pangèran terro, mon Pangèran bhuto, bânnè Pangèran bhuto dhibi', bânnè maksodda, bânnè Pangèran bhuto, bhunten. Allah Ta'ala ta' kèra bhuto ka kaulâ bân sampèyan. Allah Ta'ala ta' bhuto ka ibadana kaulâ bân sampèyan. Allah Ta'ala ta' bhuto ka, ta' bhuto sakalè ka sè kaulâ bân sampèyan. Bhunten maksodda. Dhâddhi Allah Ta'ala memerintahkan Allah. Mon kaulâ bân panjhennengngan èpakon enga' dâ' ka Ghustè Allah neng dâlem sholat, ya itu sudah. Udahlah. Sè penting kaulâ bân sampèyan harus enga' ka Allah neng dâlem bhâjâng. Nèka sè otama maksodda. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan andi' dhâsar, punya dhâsar, mon kita jadi ingat kepada Allah harus terlebih dahulu di dalam sholat. Paham? è dâlem sholat. Jadi tidak boleh tidak, la budda nih. Tidak boleh tidak. Kalau sholat itu harus dilakukan. Tanpa sholat tidak bisa. Selain dari hikmah-hikmah sè mangkèn ngabhutoaghi istiqomah, selain daripada hikmah sè èsarè lèbât sholat karena ngabhutoaghi istiqomah, ghânèka, karena kaulâ bân panjhennengngan punya komunikasi dengan Allah cuman di dalam sholat. Mon di luar sholat, apa tidak bisa berkomunikasi dengan Allah? Belum tentu. Kita saja yang berkomunikasi kepada Allah, tetapi belum ada jawaban dari Allah. Tapi manabi sholat, Allah menjawab. Allah akan menjawab. Ya, tantona dengan syarat-syarat sè ampon ditentukan. Allah bisa menjawab dengan kekhusyukan kaulâ bân panjhennengngan, ya juga nèka ya penting nèng è dâlem sholat karena ada khusyuk. Khusyuk nèka harus dilakukan. "Laisa lil insani," dhâbuna Rasulullah, "laisa lil insani min sholatihi illa ma aqala minha." Selain dari napa? Penyambung kita kepada Allah. Selain sholat nèka penyambung kita kepada Allah, jhughân sholat nèka tanha anil fahsya'i wal munkar. Ah, nèka polè. Nèka polè. Nèka polè. Sholat itulah satu-satunya ibadah yang bisa memberi perlindungan ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan jauh-jauh dari perbuatan fahsya dan mungkar, jauh dari perbuatan maksiat. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan mangghi'i arapa yâ engko' ma' abhâjâng ma' pagghun amaksiat, arapa engko' yâ asholat tapè pagghun alako mungkarot, arapa engko' abhâjâng ma' pagghun alako dhârâka. Nah, ya di situ. Karena kaulâ bân panjhennengngan komunikasinya kurang jelas kepada Allah. Mangkana dibutuhkan berjamaah. Kekuatan berjamaah dibutuhkan. Nah, kaulâ bân panjhennengngan akan mendapatkan kekuatan banyak dari berjamaah itu harus didasari napa? Istiqomah. Harus didasarin istiqomah. Jadi, termasuk ahammi asbabil istiqomah nèka, tadâ' laèn al-muhafadhatu 'alas shalawatil khamsi ma'al jamaah. Jadi, penting sebab-sebab istiqomah nèka, karena kaulâ bân panjhennengngan ngalakowaghina ghâ'-jâghâ'ân attas sholat lèma bâkto. Ghâ'-jâghâ'ân. Ghâ'-jâghâ'ân, andi' ghâ'-jâghâ'ân. Apa sè èjâgâ? Sholat sè lèma bâkto. Èjâgâ bi' napa? Èjâgâ bi' berjamaah. Karena hikmah daripada berjamaah, kita yang selalu berjamaah dan berjamaah dan berjamaah, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan akan memenuhi napa? Kepentingan memelihara, kaulâ memelihara tanggung jawab sholat sè lèma bâkto dâlem saarè samalem nèka. Ya, lanjhâng, lanjhâng, deh, lanjhâng. Lanjhâng, lanjhâng, lanjhâng. Lanjhâng. Napa polè nèng dâlem sholat salaènna daripada silah, silah? Bânnya'. Bânnya'. Ah, ya, sambung polè la. Bilâ lagghu' ta, bâ? Lagi, Ma'? Sambung lagi besok. Disambung lagi besok. Kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga napa sè èsampayaghi untuk pagi ini akan membawa lebih manfaat daripada yang kemarin. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Barang siapa yang hari yang ada di hari ini. Ya, ini sapa-sapa orèng sè bâdâ neng arè rèya, itu harinya lebih baik daripada hari yang kemarin. Mangkana selalu berdoa, memohon, meminta kepada Allah supaya hari ini yang kita jalani ini, yang kita ada ini, itu lebih baik daripada yang kemarin. Mangkana berarti fahuwa rabihun. Berarti yang hari ini akan mendapatkan keberuntungan. Maksudnya, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ollèya kaontongan. Tapè sabhâligghâ, "Wa man kana yaumuhu mitsla amsihi, fahuwa maghbunun." Mon ternyata kaulâ bân panjhennengngan hari ini sama dengan yang kemarin, berarti dâ' artèna apa nè? Dâ' artèna apa nèka? Mon pagghun-pagghun, sedangkan omor kan atamba. Omor atamba, lakona pagghun. È dimma pas nilai tabunganna kaulâ bân sampèyan? Mon ghu'-lagghu' kalabân tabungan nèka, kalabân simpanan nèka, bisa èghibâ dhâddhi sango ngadhep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lanjhâng la lanjhâng, lanjhâng. Ta' pa-apa, ta' pa-apa lanjhâng. Katemmo lagghu' polè. Katemmo lagghu', moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep èparèngana kasèhadhân. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barokah. Jhughân omor lanjhâng barokah. Amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak, wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pencinta pendengar Kaulè 371. Wuh, lèbât 7 mennit kosè. Bonus rè. Moghâ-moghâ selalu lebbi sanèka, Ma'. Tèmbhâng daripada korang. Ya, ketemu besok è waktu tor frekuensi sè padâ. As'adanallahu wa iyyakum bi ta'atihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pegghâ' Panjung. Wabarakatuh. Untuk Bang Faruk ya, saya lagi turun ini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandal, la langkong sandal, ki-bâki. He, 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 he. Sodokan, cètok sodokan. Nama-nama maburu sepeda motor bârâmpa jiyâ? Buru numpak sepeda motor buru bârâmpa, korèng? Nara. Engko' kadhibi', Panjung. Sih. Dhibi' nèdina'aghi. Sandal, sandal, sandal. Sandal taborap, sandal taborap. To' èlang. Kadhibi'. Sandal. Mancung rowa nang. Anu, taborap sengaja. Muhammad jârèya. Muhammad, Muhammad, olok jârèya. Sandal taborap sengaja, kowa. Cètok sodokan, cètok sodokan. Mat rè bâlâ. Ah, Mat rè. Mat, bân Mat, sandal Mat, taborap Mat. Oh. Jhâ' rèng katondu palèng. Sandal teker taporop. Sandal Pak Toto awarna biru. Awarna biru. Hah? Sandal Pak Toto. Mon lagghu' kèngèng TV sèbâng, sandal sè maso'a. Dua. Sandal taporop. Ta' monyè, Kè. Ta' monyè, Mat, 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 Mat. Oi. Oi. Ta' monyè, Di, Mat. Pas tabâli sandal taporop. Iya, jadi ya. Aduh, Ancung. Waduh. Roger. Begitu dan demikian. Iya. Jârèya malem palèng ta' terrang èdhing cacana kèyaè. Nyambhâwaghi bâbinè', tadâ' bâbinè' apa sè tegghuwâ? Ajung. Korè. Jung. Mantap, mantap. Ih. Sandal bâbâli, Pak Jung. Ah, mantap jiwa. Indah malem mangawal, Jung. Apa, Ngos? Ngawal. Cè' tartèbbhâ, wa. Sampè' encung nyalèp. Engko' nyalèp kèya akalakson padâna bis. Sapa sè? Mengko' sial aja bok lakson bâ'na, Git. Ini mah mellè, Git. Bu Git. Git. Dhikana ko' ta' enga' ka kanca èdina'aghi bulâ. Nyalèp rowa orèng anu, jengghel. Adalah èngkè Bobi. Orèng ta' kalètan kadhibi'ân. Ca'na bulâ, sapa? Begitu ca'na bulâ mè' manantanna ya, Do. Ngangghuy. Kelu. Ha. Bulâ malem akèrangan tarètan, Tung, Do. Emma posang, apa la kaadâ', apa budi-budi, on-laon, tadâ' nyalèp. Apa kèng andi' acara pribadi, ta' caca'an, maèlang, ca'na bulâ. Bâjâ pon tobuk sè ta' èta'an sè ngajhâk, nè. Sè ngoca' mangkadhâ, dhu ta' taowa, ta' nangalèya ka ca-kancana sè pon jâgâ, ghântè. Jeng. Pas lèngsèr sapatuna èlang salaja nyarè, abidil-bidil nèng è trek, wah. Pung. Pak Ipung, Pak Ipung. Bo bâdiyâna sapatuna lèngsèr èlang. Korek begitu lebur ngèdingngaghi orèng bânnya' perkembangan nèko, bulâ parcajâ, korek. Cik. Coba pasemma'an, semma'an mik-em. Pasemma' ka apa, Ji? Ol, kanca, Sumenep bâdâ ngakan teh, ya. Makan teh, Ji. Nyaman, nyaman, Rajo. Par. Rajo, kiri. Boleh kikirin. Bulâ buru ngèding kabhâr, ternyata banyak perkembangan, Bob, korek. Apaan? Hei, banyak. Maksudnya perkembanganna bâdâ sè dhâddhi security, ghi. Bâdâ sè dhâddhi juru pukul, ghi. Juru pukul. Program. Enten banyak perkembangan ongghu, parcajâ. Bulâ, bisa mungkin bulâ mon bulâ nèko, nonton ta' mengikuti, mon è makanan lain kan ta' mengikuti. Begitu, dhâddhi buru ngèding kabhâr-kabhâr ommat nèko, korek. Ancu. Dhâddhi kalajunè soker ka 4-10, molaè angkat dhâddhi ketua perkontegan nèng è Gending. Mas Habibie Raja jadi enten maksudnya. Ki bâdâ ghunana stabilo, korek. Tek pacu. Ya. Pengajian, Her. Atanya kancung. Ei, ei. Bo. Bârâmma maksudda, Git? Nanti kalau ko ngèrèng. Oh, ghânèka bulâ sè bersyukurnya, Git. Jadi orang yang berwibawa tinggi besar padâ nèncong sanonto nèko bangkit. Bangkit karena èssèna atèna bhâghus, sanonto nèko dhâddhi pangiring ulama. Alhamdulillah. Amin. Iya, ghân Pati. Tako' bâter, tako' taporop, wa, tako' tasangrep, wa. Polana potongan padâna Lora Fawaid. Ngèrèng sè teppa' nèko indah. Tako' nyongkem kancong, wa. Sayang malem ampon bulâ ètanya'aghi, dâ' emma kamessa mè' ta' èangghuy, Cong, ca'na bulâ. Oh, laèn. Bilâ ka koco' ghunong dhâggi' èangghuy. Nèko ma' ghâgghâr buru ka bulâ nèko. Jhâ' rèng ngaca-caca pangawal ètampèlèng nèko kabbhi nèko, yâ. La nongghu. Abi. Bulâ ècorèt, Cong. Cè' bulâ kurang ghâdhing. Iyâ, dâri Bobi. Akan macan. Adâ' bulâ jabatan. Jhâ' Bobi malolo dhika, Cong, yâ. Jabatan èghântè Indah. Umbu semmè sangghili caretana orèng-orèng. Ternyata banyak perkembangan, ca'na korèng. Oke, banyak perkembangan. Bâdâ orèng laèn sè nelpon èangghep lèngsèr. Lèngsèr, lèngsèr, talèbât, talèbât. Talèbât, Bu. Sè lèngsèr adu kalè ngebbel kancong. Yâ, kok mon kok fokus ka Cirano sèttong mèra. Bisa jâ, Bu. Arowa neng è feeling-nga, Bu. Neng è feeling-nga arowa aghâmbhâr lèngsèr. Yâ, Cirano sèttong. Rè'. Sèttong fokus. Mon sè bulâ fokus ka sadhiyâna bulâ. Ma' laèn caretana sadhiyâna bulâ nèko, yâ, bulâ. Sadhiyâna sè widol. Ghi' ghânèka duniawi, Cong. Kèng bulâ malemma ngabâssaghi. Bulingling mè' laju raddhin sakalèyan, Cong. Ajhâmo napè, Cong? Oh. Arè' ghânèka. Bâdâ barokana nga' ghânèka. Dhâddhi. Jangan ngoca' bâ'na ghântheng, pangapora, pangapora. Tako' èghighiri orèng. Sompa bulâ malemma pangarana mon towa bulingling. Sengka ka sè laèn adâ' sè negghu' HP, ca'na bulâ. Adhu, bulâ arè ngoca' ka binè, "Dek, bulingling raddhin marana, yâ, Dek?" "Iyâ, yâ." Mon èfoto ta' metto ghâmbhâr ghânèka, kan? Buri'-buri'na raddhin, Bos, yâ. Buri' amalanna ta' metto, ta' metto ghâmbhâr lancung. Gimana foto? Rajâ. Bhunten bulâ sial, sial kano, napè? Kabhâr sadhiyâna bulâ, wa. Napè, napè, napè? Èngghi, jhâ' la dikabar. Ma' bisa, bhârâ', wa. Asa, Jo. Pergantian jabatan. Oh, gitu, deh. Sanonto kepala sekolah bisa padâ dhâddhi staf, kok. Pèra' malem maca kanca nèko, pokol 10 la napa' ka romana. Sè dongdong pokol 12.30 buru napa'. Salèdhir. Bâkal nèko tertawa kadhi sajhulu' dimma bâli kana tanya. Salèdhir, Ki Bok. Adhu, Git, arowa pajhât èsangajâ, Git, bât malambat, Git. Dhâddhi kataowan apa maksoddhâ. Jemma kalèu bisa ghântè. Oh, èngghi, yâ torè, yâ torè, yâ torè ka'dinto. Mator sakalangkong, ento, Pancung. Mator sakalangkong. Al Barokah. Itu Bang Jami ada di sini ya, Bang Baruk ganti. Assalamualaikum, Bang Baruk. Lanjut Pancung ya, mator sakalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, yâ torè, Pak Al Barokah. Begitu, yâ torè. Korek. Spasi, Jung. Sè ghândhing kèpa', Jung. Iyâ, mangkana kan bulâ mon ghellâ' nèko ngèdingngaghi, Bi. Oh, bi' adâ' spasina ghânèko. Oke. Encong sè ngèdingngaghi sè ghândhing, mè' èyallè posisina. Bi' parlo ta' parlo maraja pancaran. Wah. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Solu Babu. Anèka mon tadâ' dhika korang tong, Cong. Free pancaran S kosong, Jeff. Jhâ' pateppa' konèka, Jeff. Dhâggi' jebol. Sè, engko' sè bâbâ remma jâ' dâri jâdiyâ Super Setik 59. Jârèya S kosong. Pokol 1. Dong, Dong, nyaot bâ'na, Dong. Ka bâbâ palèng kora bâb. Untung. Bè' la ini ta' kennal ka sowarana orèng malemma. Lakè' binè'na laju padâ. Ghi sè bâdâ è pèkkèranna ghi lèngsèr. Sè kalowar lèngsèr. Ampon parcajâ bulâ ka Kanjeng Doro Juragan Bos. Laju nèyadâ' sè laèn. Sè tercipta ghun lèngsèr, sèr. Kakanapè ghânèka, Bob? Sè nelpon pan-bârâmpan kalè, sèr. Sè nelpon pan-bârâmpan kalè, sèr. Anèka sangghuna orèng laèn. Pas laju èangkat dhika, madâ. Oh, èngghi. Dâri kabhuruna. Pas èangkat bulâ, pas. Jârèya ghâruwa. Jâ' sè bulâ sè lambat dâlem parjhâlânan, ghântè. Asli bulâ ngantos dhika, sèr. Sajjhâm korang 5 mennit, sèr. Bângkè jâ' Sigit bâdâ, Ki. Ya. Bâdâ. Akhirnya lambat, Pak. Dina ghâmpang. Kan ollè dhika nyantai ghâllu è simpang tiga, ghântè. Kèrè nyantai dhika. Kanca-kanca nèko bhâghus atèna kakabbhi, wa. Jâ'na sè bulâ ella lantos, karè nelpon molana, ella nèser. Rampa kabbhi ta' mangkat. Jâ' sènga' kanca sè ta' baik, rowa, tadâ' dhâddhi provokator. Dina, dina, ayo mangkat, dina, ghi. Oh, jâ' rèng sajjhâm sè ngantos dhiyo, yâ. Bâriyâ, ghântè. Adâ' emma, Bob. Bulâ soro jâ' maso', ma' jâ' abidhâ, Bob. Dan bulâ tako'. Tako' napè? Serah terima jabatan bulâ. Karena ghi, dhika harus mengikuti aturan. Ngèdhing, Git? Bâri', Cong. Bobi ngajhâk Ipong, mon abhârengnga, yâ. Bâddhiyâna andi' tugas laèn. Nah. Tanya ka Bobi ghânèka. Bo, coba buru ka orèng malolo. Èghâris dhâggi' budhu. Èbhândhâi ta' nyaot bân Indah, Cong. Adâ' Indah. Bâghânèka mengikuti aturan, no. Arè' sanonton nèko kan DPR napa nèko bâdâ undang-undang, kan, no. Bâdâ undang-undang kakabbhi, no. Korek. Dhika ètanya'aghi toko Iyan, Cong. Bâh, bilâna mon bulâ aktif, pagghun. Bâriyâna mellè cop-copon, mellè potenso. Sè mellè potenso 50 ka stereo ghânèka. Atemmo sandung. Bângkè, toko Iyan atanya. Kancana situ itu, si Raja itu, ke mana itu Abid tak ke sini? Napa, yâ? Karè sediaaghi anu, ca'na, tune control. Arè, bângkè pajhât soro mellè terros, soro nangghâ' terros, ca'na bulâ. Mon itu pagghun tadâ' dhâggi' ca'na bulâ, korek. Nèko dhika tao, Cong. Maè bira. Pola nangghâ' mixer build up. Biyasa ghânèka, Bom. Dhika bâreng sè tao ka Sigit lambâ'. Ghânèka kadhâng ta' ngoca', "Ya, abâssaghi Sigit, molaè lambâ' mola ta' ngangghuy aksesoris, sanajjhân ngangghuy aksesoris, ngangghuy mixer, build up, abi' 35 juta." Korek. Sanonto ta' osa èkotaè. Èdârâ ghendhing bhâi ta' ngangghuy aksesoris. Pas èkoca' nganèko, èkasangguy bâdâ bâbâna sabrang. Abâlâ, Her, ka toko Iyan. Iyâ, sekarang itu lako online. Mangkana mon ca-kanca, sè ghendhing, sè dimma-dimma, mon sen-pessenna lèbât encung, jarang ka sini, ano. Mon è Sumenep nèko èkoca' gerobak laut. Mon è ghendhing dhika èkoca' bâdâ bâbâna sabrang dhika, Bu. Rèng ta' jhâ' ngalkal ka kopèng. Enggak, sè ngoca' bânnè bulâ, Git. Saksè'è, Git. Bulâ sè ngoca' encung. È bâbâna sabrang. Iyâ, iyâ. Ècorèt. Empon, mana ta' ka-kancana, ta' ollè. Sè bulâ adâ'. Sè bulâ ta' tangalè, coma bulâ ta' mati malarat sè cor-cor. Èngghi, pon, lanjut. Buh, nèko mon èlajâi lanjhâng nèko jâna sè lèngsèr. Mohon maaf, tidak bisa melanjut. Saya mendahului. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kèbâ, Cong, jhâ' kaloppaè, Cong. Cong, Cong, satu putaran, Cong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napè, Bob? Dhika ta' ngèdhing kabhâr. Sanonto nèko bânnya' perkembangan, dè. Dhika molaè lambâ' mola, tao pernah nangalè Sigit nongtong HT? Ghânèka ngèdhing rembhâghâ bulâ bân lèngsèr, soro ngèbâ HT. Ku, sanonto encung, ngèbâ Delcom. Ma' lèngsèr ta' ngèbâ, ma' Sigit sè ngèbâ. Èngghi, ghânèka sanonto lèter katowa'an, Cong. Harus ghânèka, harus. Sanonto, napè? Sinyal sè ta' terjangkau ka HP, mè' bisa ngangghuy RPU. Ghânèka. Kancung, ngèbâ Delcom bilâ ka kantor. Èngghi, maksod molaè ta' patè ganggu. Na' ghânèka, dhâddhi, napè silaturahmi nèko bersambung terus. Yâ, ghi, Jung. Napè cita-citana, yâ, Jung? Bob, ca'na sè encung, Bob. Delcom. Japan, yâ. Japan. Enten bulâ nèko atanya'a, wong bâdâ encung saksèna. Maksod dhâddhi ka sè ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao' ngèbâ HT sanonto napè cita-citana, wa? Nèko mon èterrossaghi lanjhâng nèko. Saban kom, ghântèna lèngsèr. Lèngsèr malemma ta' ngèbâ kontek, Jung. Sigit sè sabâ' nèng è sabbu'na kèng dhika ta' memperhatikan, Jung. Ca'na sapa lèngsèr ta' ngèbâ HT? Antena ècabut. Bâdâ è dâlem èpèghâ ghânèko. Berarti enten dhika malemma nemmo kancana, ngghi? Èngghi, ghâghâr ta' èangghuy. Pon padâ kompol kabbhi. Ghi, Sèr. Ma' ècabut antena, Sèr. Sèr. Paguring tellor lu, Sèr. Sèr. Tanya'aghi, aguring tellor terros kaulâ. Tuh. Buruwânna dhika bâdâ è bengkona, Bob. Mangkat pas dhâggi' pokol 9. Roger. Ghellem marè, Bob. Sè lamon ta' la ngoperai powasa'an, ko. Allah. Èngghi, èngghi. Panèka dhika. Bânnè pèra' lengnget. Ghun lengnget, ghi. Sennep. Terros bhender iki, kèng dâri sanonto ka arè Ahad nèko ghun tong-sèttongan. Artèna ghun sèttong, sèttong, sèttong. Mon dhi' bâri'na duwâ'ân, tello'an. Bâri' ta' empa' bân sè dingkir, bâri' malolo. Tapè ta' lalat ghântè. Ta' tao sè matora bulâ, Bob. Mon masalah ghânèka. Ghâ-moghâ noro'a bân rejhekkèna. Tuh. Marè seppè-seppè, rabâk polè ghi, Bob. Amin, insyaallah. Oh, bâri' malemma è capo' paraona malolo 50.000 PP. Sè rèng nebbhâs malolo. Kemma sè rano, bo, "Ayo, Bob, ayo." Bo, mon ngantos tongkang ta' dhuli dâpa', ten. "Yu, motor lalèma', mangkat, ayo," ya. Ghânèka polè, èngghi. Ya, memang sangat krusial, ya, penyeberangan, ya. Èngghi rèpot. Mangkadhâ asar, abân lu. Èngghi, mangkadhâ marè magrib, ghi' kèr-pèkkèran ka kalakowan sè ta' èlakonè. Mamarè ghâllu. Marè, pokokna nyakla', marè orèng adzan manjheng kèya kadhi. Ya, itulah resiko perongkosan. Èngghi mon teppa' rapa'. Itu, ya itulah. Malem seppè, tadâ' sè mangkat, kodhu mangkat. Èngghi jhuluwi polè. Èngghi mon sè bulâ nèko bilâ pon bâdâ acara-acara. Pastè pon akaèl duka lajâ. Bhidhâ bân acara-acara abâlânjhâ, silaturahim, anu, ghi' ten noro' tongkang. 4.000, kadhâng èkala', kadhâng ta' èkala', bâdâ mon tongkang. Èngghi mon sampan ta' nèser dhibi', ngèrai-ngèrai rowa sè nyalèngèr. Sè mongghâ matoron. Pas abâ' laju ta' mèkkèrè ka orèng alako. Tak bisa. Pemasukannya kan beda. Sampan nèko mon ta' kèng-sakèng, ta' kèra mangkat. Ya, wajar lah. Tapè dhika mangso pasampanan nèka dhiyâ pon sudah bersaudara. Karena setiap hari bersentuhan dengan para pasampanan ghânèka, ya mau tidak mau. È dimma sanonto sè pas free, ya? Free sakalè ta' nyaman, pagghun èjhuluwi. Èngghi bulâ dâri pangèstona paraowan rowa ngèbâ bulâ rowa. Alhamdulillah, gitu. Cè' bulâ kan, mon noro' antriyan, gitu. Mon noro' antriyan, lo ta' kèra èbuwâ' ten, gitu. Karena pajhât ngantri, bâ. Ngantri nèko parlo buwâ'ân sè bânnya'. Dhâddhi sè nerraghi bulâ rowa bhâreng sè ta' ngantri. Raghi, bâ. Kèng mon orèng laèn, gitu. Noro' acara rowa malarat sè nerraghi, gitu. Mon ta' pajhât pon padâ èkennal, lo. Malarat sè nerraghi, kecuali ghi' noro' antriyan. Coman, lèngghiyân rembhâk laèn ghântè. Ya, itulah. Cè' manossa nèko ènilai kesehariannya, Bu. Itu. Orèng nèko pas cè' ghâtèna, ya, karena memang kesehariannya manyaman, malebur. Ghâtè orèng. Tapè mon dhika pon la tao kasellana. Ka sè kemma'an, ka sè kemma'an. Mon masalah transportasi laut ghânèka. Pon la kemungkinan bâdâ sè menjadi pelanggan. Ta' kèra pas orèng anyar sampana setiap dhika nyebrang. Èngghi, alhamdulillah. Tekka beca' rowa dâ'ento, dâri palabbhuwân 5.000, bulâ tabri' 5.000, dan gitu. Desa tabri' 15 gitu. Mon seumpama kadhâng kan nyantos kanca, Nèng è palebbhuwân, dhâddhi rèrinto, entar molè bulâ kan entara kadhâng èntarraghi. Mon bâdâ sè èntarraghi, mon tadâ' sè èntarraghi, nompa' beca'. Ghi' 15. Dhâddhi, bilâ pon bulâ ètangalè alèmbâ, ta' ngèbâ kendaraan, rowa. Bu, beca'na èthok-sothokkaghi kabbhi, "Ayo, Bang, ayo, Bang." Dhâddhi pas mèkkèr, "Noro' sè kemma yâ, na' bulâ?" Yâ langsung sè semma', mèlè ta' tersinggung. Pastè bâdâ beca' sè para' nyeddhinga ka dhika, pastè ka pas asodding ka sè jhâu ta' nyaman. Sè semma' la jhâ' ongghâ. Berarti pon la rejekkèna sè semma' pon. Belum kos-ongkosan gitu. Artèna memang napè rowa èlebbi'i dâri sè kapra, wa. Karena napè nèser, terutama nèser kapèng duwâ' abâ' ollè diperhatikan ghâllu, na. Ghi bulâ mon pas abâlânjhâ napè, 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 wa. Pas èpatorona ka parao, otabâ èpatorona ka tongkang. Ghândhing rebbhu', ghândhing ogi. Sè nolong ana' ta' bolok, ten. Dhâddhi, kadhâng orèng mon sarmo, "Sapa andi', Bang?" "Engko'." Oh, langsung ghânèka ètongtongngaghi kanti. Èngghi, masa' dhika, Was? Padâ'â mon sè laèn. Ghi pagghun alebbi'i dhika. Masalana salajâna anang ghârinong. Èngghi mon long-nolongè cara rowa èberri' pèssè ta' endâ' aghujeng ghi'. Yâ kalè ghi'. È kantong budi rowa, Jet. Bilâ bulâ ngèbâ bhâreng, rowa urusan sabungkos, Jet. Yâ, bâgi, bâgi. Bu, kalangkong apa coma cocong dhâddhi. Ya, itulah. Selain memang sedikit sih sebetulnya, cuma pahalanya besar, mapèrak orèng. Pas pangèstona. Itu ta' padâna tokang parkir, Bob. Sepeda motor nèko parkir, misalkan 1.000, pas èjhuluwi 2.000, 3.000. Napa polè 5.000? Nèka, "Oh, èngghi, Pak, èngghi, Pak, èngghi." Wuh, mangkana sepeda motor nèko ètarènga. Sampè' ka lorong. Motor sè dâri bârâ', sè dâri tèmor èsettop. Mamangkat bulâ. Padahal ghun pèra' 3.000. Ghânèka nèka, oke. Luar biasa dengan adanya pangèsto. Iyâ, rowa. Bulâ mon abhâreng pendamping, bilâ entar ka toko tingkat rowa. Aro pastè, pon. Nèka, kaulâ ta' majârâ karèsa, nèka kabelli ès, èberri'i 10 bâ'na, Dik. Tekka' nèng è ano, nèng è Ramio, nèng è dimma, adhi' jârèya ghânèka. Karena sè bulâ, yâ, lambina. Iyâ, teppa' bagus bâ'na, jârèya. Ghântè. Ghi marèna, Bob. Dari amal yang mana lagi kalau tidak dengan itu? Asalkan ikhlas. Adâ' lebbina aberri' ka orèng-orèng cara ghânèka. Pèrak luar biasa. Èngghi mon bâdâ karcissa soro sabâ'. Dikantongè ghânèka. Ghi, Bob. Padâna sanonto mellè roko'. Soso'na pèra' 1.500, 500, pon sabâ' la ka dhiyâ, yâ. Èngghi, èngghi. Ora bârâmma pèra' ka orèng. Bâdâ dhiyâ, Git. Bulâ ta' bisa nèro èten, Git. Kèng pon tadâ' omor, Git. Almarhum pon, Git. Ghânèka andi' kalakowan lumayan nèng è lowar. Setiap molè ghânèka toron dâri palebbhuwân, toron kèya dâri mobilla. Pas jheng-manjheng èbitong beca' bâri' ghi' bânnya'na rowa. Misalla 20 mèghi', misalla. Arè pas èpasèttong, nèka mènta tolong bâgi saratosan, nèka beca' kan 20 bighi', yâ. Èngghi è bâktona tadâ' omor, ghi. Lajunè padâna presiden tadâ' omor, wa, lajunè sella' neng kobhurân. Ya, ghânèka. Moghâ-moghâ pangèstona samangaddhâ ghâtèna orèng ka ghânèka aropa'aghi èstona para malaèkat nèka adhâmpèngè. Jhâ' ghânèka sè èkoca' anu, ko'. Ahli sadaqah. Sodaqoh. Empon. Luar biasa. Ta' heran, ganti. Hitung conto, ta' osa ojo, gitu. Haji Maskur dinto soghi, ghânèka ghi soghi, bânnya' orèng soghi. Kan romana padâ pèngghir sèrèng. Akhirnya pada satu saat padâ aghâbây palèng sèngan tokang sèttong, ya mola. Aghâbây palèng sèngan padâ è adâ'na romana. Kasokanna Allah, gitu. È saat musim ombak, di masa musim ombak rajo, taon bârâmpa ya? 2017 sana sè ombak rajo. Palèng sènganna sè laèn ghujur, gitu, ècapo' ombak, gitu. Sè ghânèka ta' napè-napè, ganti. Ghânèka salah satu pertolongan dari Allah, karena selalu bermanfaat pada orang lain. Bânnya', Bob. Padâna sè bencana tsunami ghânèka. Kan bengko èghusur kabbhi, capo' ombak nèko, nèko, nèko. Bâdâ sèttong masjid, ta' pè-napè. Bâdâ sèttong warga buru ka masjid, la ta' nemmo paburuwân, ghi salamet. Kan maso' akal, ta' maso' akal, wa. Alèngka laju, wa, ka kennengngan sè laèn. Sè masjid ghânèka laju nyaman, ya. Pertama, orèngnga tako' matè, Bob, polana aèng tako' maso' ka masjid. Kan ta' nèng kalowar, Bob. La bârâmma'a polè, ca'na, Bob. Alhamdulillah, yo. Ka aèng-aèngnga laju tako' sè maso'a ka dâlem. Nèko, kèmon carèta-carèta gaib nèko ampon luar biasa. Sèttong conto, bulâ andi' ghuru, ghuru ngajhi, ghi. Ghânèka jamhur. Artèna jamhur sangat disegani dengan masyarakat, murid tuh bânnya', palèng bânnya'. Jadi, bâdâ ca'-oca'an ta' osa nangalè orèngnga. Orèng nèko ngèdhing nyamana bhâi. Empon, karena memang nyamana sangat berwibawa. Memang orèngnga berwibawa, ya. Ya, bessaghi, ra. Artèna nyamana pon kiyaè, ghi bhâghus, bâri' tèngka polana. Satu saat, kèna bulâ ghânèka sobung omor. Sobung omor, ghi, artèna pon biyasa ngalè kobhurân, ghi. Adhu, ghi, ngalè tello kalè, ghi. Bâto ngampar-ngampar ta' èkennèng terrossaghi. Ghâgghârrâ pa' kalèyanna èpendhem kèngkè'-nèngkè' pon karna dhâri bâkto. Ngarowa. Jelang hampir 1 taon, bâdâ orèng mèskèn, jhâ' mèskènna serrèng èna-hina orèng, dicemooh orèng, bahkan bâdâ ca'-oca'an èkoca' bangbung orèng ghânèka. Bâh, dhâddhi lampaddhâ kobhurân sè pernah èkalè ghânèka, ghi, sè pas bâto ngampar, èkalè teppa' ka orèng sè mèskèn, dihina orang, rowa serrèng dicemooh, lordhek adâ' bâtona, ghi. Èngghi, jhâ' ghânèka anu, Bu. Pangkat sè ta' paddhâng ka mata ghânèka. Sampè' bâdâ cap-ocapan, orèng apangkat nèko ètemmona bilâ la songkan, karamat, bilâ andi' hajhât, karamat. Bilâ sèdhâ èpondhut bân Allah karamat. Padahal kesehariannya itu biasa-biasa, bukan siapa-siapa. Mon bâdâ onjhângan kadhâng ta' ècapo', mon èonjhâng orèng ta' dâteng ta' èkaposang, èngghi orèng ta' èkaparlo, Bob. Jhâ' toro' orèng ghânèka terkenal è langngè', Bob. Warga langngè' ghânèka. Nah, nèko kan mangkana ta' kèngèng bâ'-abâ' nèko ngènè'aghi orèng, menyepelekan orèng. Tako' ècapo' bhâbhendhun. Itu, tako' nolaè. Teppa' ka orèng sè paraddhu ka Allah, ya. Paraddhu ka Ghustè Kanjeng Nabi, ya. Banyak, Bob, skenario Tuhan itu ganti. Oke, bâdâna cara ghânèka bulâ baru merasa kalau gaib dan kuasa Allah itu ada. Mon bilân ca'na bulâ hanya sekedar cerita. Orèng mon ta' bhâghus akhlakka, èmatèna ampo ta' nemmo lobâng, ya ta. È dâlem atèna bulâ sè ajhâk rèng bhâreng èkalè, mè' ta' nemmo lobâng, ya pagghun nemmo lobâng kabbhi. Iyâ, bilâ teppa' ka tana perbatuan, pagghun nemmo batu, ya, bilâ teppa' ka tana pasir, ya pagghun pasir, ya. Ghânèka padahal tana pasir. Orang itu jamhur. Jamhur, sangat-sangatlah jamhur. Istilana èlmona lowar dâlem, èkoca' lowar dâlem, dâlem hal morogghâ orèng ghânèka luar biasa. Luar biasa, nah. Ta' nemmo na è dinto rèya. È dâlem kajunelanna, èlmo kajunelanna luar biasa orèng ghânèka kèya. Dhu, pas heran bulâ. È saat meninggal, bulâ dhibi', jhâreng bulâ morèd sè noro' ngalè, bânnè nyarèta, bânnè. Pas bhuto ngampar laju pas. Ta' bisa èkalè, berro'. Seandainya èbè tellar, saarè ta' marè tang dâri tebbella bhuto. Jelang hampir 1 taon ghânèka, pas. Ghi ghânèka, pas. Bâdâ orèng adâ' omor, orèng mèskèn jhâ' mèskènna, orèng hina-hina orèng. Bâdâ ca'-oca'an sampè' èkoca' bangbung orèng ghânèka. Pas èkalè lampadhâ sè anu ghânèka, kèyaè ya mola. Lordhuk adâ' pè-napè. Dhâddhi pada saat itu dhâddhi rarasan, pas. Ada lagi saya ketemu orang yang didakwa, bânnè dakwa, nah, lopot dikit. Èdakwa tukang seher, bahkan dia dianiaya, artinya dibunuh. Setelah 10 tahun, bâdâ orèng meninggal, ngalè dhiddhâ'na ghânèka èbârâ'ânna. Dhâddhi kan sè ngalè kan bilâ kobhurân è attasanna kan orèngnga è bâbâ'ânna. Ternyata kobhurân rowa bân orèngnga ta' padâ bârâ, kobhurânna ngatèmoran, mayyiddhâ ngabârâ'ân, napè karna pajhât ètonjhu'aghi dâ' ka manossana ta' tao, ya. Ngalè, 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 teppa' ka kobhurân ghânèka mayyiddhâ. Nga' rowa, ètengghu, ghi'. Obu', kolè', napè lengkap, ghi', ta' napè-napè, ghi'. Utu bârâna orèng odi' rowa, ghi'. Èngghi, ghânèka salah satu karomah. Dhâddhi, pè-napè sè èkalako abâ' nèka aropa'aghi amal, bukanlah jaminan bahwa kita dapat karomah, napè polè sowarghâ. Sè polana pènter ngajhi, napè polè ngajhina ghi' thok tapalèthok, makhrajnya, dan lain sebagainya. Bânnè polana ahli sholat. Sholat apa iki ta' kaètong. Itu. Lalu kita merasa meyakini bahwa kita akan masuk surga itu. Jadi, kalau tidak karena rahmatnya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada, ya Allah. Amin. Ya Rabbi, parèngè di dâlem. Abdhi dâlem berlindung kepada rahmatmu, gitu. Itu. Min amrina rasyada, dan berilah kemudahan dari segala urusan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nèko maso' ka sowarghâ karena rahmat Allah. Ta' patè alèm, maso' ka sowarghâ karena rahmat Allah. Mon bâdâ sè alèm maso' ka sowarghâ, wajar. Itu. Tapè ta' kakabbhi orèng sè alèm, alèm sè dimma. Nah, itu. Jadi kita ini tak bisa mengandalkan apa yang kita lakukan. Atobhât, walaupun kita itu disuruh, diperintah, dan dicintai oleh Allah, yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, dan selalu mensucikan. Ta' nanto, abâ' nèko tadâ' jaminan. Ta' nanto, napè polè sè ta' atobhât. Dhâddhi ta' bisa abâ' nèko mengandalkan pè-napè sè bâdâ è abâ'. Abâ' apa ngrasa bucco', bâceng, ta' nanto ètolak bân Allah. Abâ' apa ngrasa ro'om, bhâghus, ta' nanto katarèma. Wallahu a'lam. Tetep abâ' aghântong pangarep ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèko aghântè Kè Musfik, Bob. Mungkin ton bânnè cara kènè, ko jhâ' rèng bulâ bân dhika andi' pangatowan pangartèyan, memang seharusnya dibuka, paling tidak mengetuk hati orang yang mendengarkan. Yang pertama kan bisa mengetuk hatinya bulâ yang sudah berintegratif dengan dhika. Jadi, intinya bânnè karena dhika aghântèya pasèra-pasèra, bânnè. Dalam artian, abâ bulâ cara nèko kan aberri' pangartèyan. Èngghi, git. Bulâ dengan menemukan gaib-gaib yang seperti itu, jadi mengetuk hati bulâ. Sehingga bulâ nèko orang terangan sangat merasa takut untuk melakukan hal-hal yang keliru, ya, keliru seperti aghâibâ, ngacaca orèng, afitnah orèng, lècèk ka orèng, nèpo orèng, tako'. Tako'na napè? È sa'at akhir hayat bulâ ètampa'aghi bân Allah, saèngghâ ana' poto ngennes. Kan pon nyata, ghi, sompama teppa' ka hari akhèrra bulâ, ghi. Na'udzubillah, summa na'udzubillah, dâri jhâuwâghiyâ. Dâri langngè' kapèng pètto' èjhâuwâghiyâna polè. Pas è dâlem adâ'na omorra bulâ, ngalè kobhurân, pas laju ta' nemmo lobâng, napè ta' na' poto sè ngennes ghântè? Ya kan ada itu. Tidak perlu saya sebutkan karena sudah menghadap kepada Allah, cuma nèko sebagai pelajaran, sebagai ibrah, sebagai pangajhârân ka abâ'. Sè èkoca' ta' ètangghâ' bhumè. Bâdâ, Bob, di satu kabupaten itu beliau itu meninggal, èkoca' ta' ètangghâ' bhumè. Sabâb tokang ghâli kobhurân bilâ èlandhu'-èlandhu' tana abâli polè. Èrajhâng, èrajhâng, èlandhu', èlandhu' abâli polè. Sampè' ngallè kennengngan. Karna orèng rajâ kan itu. Dhâddhi bebas pilih alokasi tanah. Èyallè. Èkalè, èkalè, èlandhu', èlandhu'. Èpecco'. Abâli polè. Nah, nèko sè pas èkoca' ta' ètangghâ' bhumè. Napa polè pas ètangghâ'â sowarghâ? Tapè polè pas ètangghâ'â kobhurân, èberri' katèra'an, dijadikan kuburannya sebagai taman-taman surga, jhâu, jhâu, jhâu. Ta' ètangghâ'. Akhèrra jenazah ghânèka, naudzubillah min dzalik, èsabâ' è bâbâna bhungkana bâringin. Èsabâ' è bâbâna bhungkana bâringin, wallahu a'lam. Saterrossèpon, bulâ ta' tao, dan tidak tahu bagaimana selanjutnya. Jadi, ada salah satu peristiwa ghânèka ta' ètangghâ' bhumè. Kèng mon dhika pagghun ètangghâ' pon ka bengko. Itu. Soalla lako alè-ollè kan. Dua anak. La buru-buru kaèrèng. Aduh, jadi ghânèka gitu secara nabi garis besarnya è dinto bulâ pernah juga mangghi'i orèng adâ' omor, mènta bhendhem nèng è bhumèna dhibi', ngalè bârâmpa kalè ta' bisa dâlem. Akhèrra napa gitu? Padâna orèng anu, padâna orèng abângona roma. Ambu èbhendhem è attasanna bhumè ya mola rowa. Èbângon ngangghuy bâto-bâta, semmèn bân beddhi, èsoson bânga' rowa. Ya Allah. Sempat nangis bulâ bâkto ghânèka ghi. Padahal orèng anyapa'an ka orèng. Cora'na sosial kèya ka orèng. Mè' èpangghiyâghi ka ghânèka, napè wa bâri. Duh, abâ' mandhâr parèngana salamet, èjhâuwâghi dhâri ghânèka. Mandhâr na' poto ta' èpakojibâ polana bulâ. Mandhâr èpasamporna'a sadhâjâna. Marèngè sabhilâ pon ta' kapra, ta' kapra nyamana mon bilâ nga' rowa. Todus. Na' poto todus. Mon sè abâ' dhu pon ènga'è napè, jâ' pon la ca'na sè anona, ta' ènga'è napè, Pak. Ya, itulah, Pak Heri. Ada kalanya kita ada di atas tanah, satu saat kita akan ada di bawah tanah. Sè è bâbâna tana nèko terro luar biasa. Terro asadhâka'a terutama. Tekka'a sakejjhâ', terro aibâdâ'â, terro asojudha, terro ngajhiyâ. È kemma petteng, è kemma lalak, è kemma seksek nyabâ. Terro mènta ka Allah, terro odi'â polè ka dhunnya. Sakejjhâ' èpakobâsa'a. Mangkana nèko man-èman. Man-èman, mompong abâ' nèko ghi' bâdâ è attassa tana. Pintu taubat masih dibuka lebar-lebar. Itu. Dhâddhi èman-èman. Kan padâ ta' ètemmo abâ' nèko. Padâ ta' èsangka kapan kita mengakhiri, menghembuskan nafas yang terakhir itu. Nah, ghânèko. Jadi, hari-hari kita banyak kerugian, ya. Kalau hari ini sama dengan kemarin, itu sudah merugi. Kalau hari esok lebih buruk daripada hari ini, ya, nèko sè palang. Jadi, kita selalu berbuat baik. Kadang-kadang kita ini kan seperti gula. Nasib kita itu seperti gula gitu loh. Gula bân kopi. Mon kopina paè', mon kopina paè', gulana rèya korang. Gula polè sè sala. Tapè mon kopina nyaman, sedap kopina rèya. Gulana ta' èsebbhut. Itu. Pon la manfaatnya jelas, nyata, tapè ta' èbut-sebbut, ta' èako. Ghi' bilâ kopina paè', ghulâna korang, yâ. Bânnè kopina bânnya' ghâllu. Bilâ sakè', èsebbut polè ghulâ. Ghulâ nèka samangkèn pon ècapo'. Napa panyakèddhâ, yâ? Ghulâ kenna' ghulâ, yâ. Ghulâ polè sebbut, Bob. Itu. Ya itulah, selagi kita di hati berniat baik, teruslah berbuat baik. Sampai kebaikan itu menjemput kita. Itu. Padâ maso perjuanganna, perjuanganna ramo'. Pohon, buah, bunga tidak akan hidup kalau tidak karena perjuangannya akar. Akar nèko sè la bâdâ è dâlem tana, ètekket, menyerap air untuk mengirim ke batang, ke ranting, ke buah, ke daun. Tapè sè èalem, paona wa' nès-manès, wa', kobâsana, yâ. Sampè' tawar-menawar, sampè' sè la larang tadâ' bhârângnga. Waduh, pao. Jhâ' toro' tombuna pao moso bhungka ghânèko, ollèna parjuwanganna ramo'. Nah, kadang-kadang kita ini tidak siap. Jhâ' lakar bân Allah ètugas è bâgiyân ramo'. Nah, sè ètugas bâgiyân pao, èngghi pao. Itu loh. Nah, nèko sè èkoca' kauliyah. Pagi menjelang siang, Bob. Alaikum. Padâ bâdâ dinto rembhâghâ. Dinah, sè penting pon ta' ngarasanè orèng. Oh, dâteng la, Na'? Oh, dâteng tokang, yâ, pon logit. Lanjut logit kalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Salam. Kabar Pak Sigit, abit ta' berkomunikata, ghântè. Abit ta' kadhi ponapa? Ta' pangghi di udara walaupun di darat gitu loh, Pak Sigit bersama Iqbal Lenteng Barat, ghântè. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustadz Iqbal, kadhi ponapa kabar? Èngghi, èngghi. Buru èparèngè tapangghi samangkèn, ghântè. Ya, alhamdulillah. Malar mandhâr èparèngana sami-sami sehat wal afiat. Saka'dinto, Pak Sigit, kadhi napa kabar bâli', ghântè? Èngghi, alhamdulillah, sehat walafiat jhughân, tanpa ada suatu aral. Èngghi kadhi ponapa sè bisa atapangghi sareng panjhennengngan, Ustadz Iqbal? Mènorot pangabâs dân kaulâ, sè anyama radio panjhennengngan tidak di-over ke mana-mana. Èpatèn E371, èngghi pas ta' ano, ta' apangghi, sedangkan sè dân kaulâ ampon. Kadhiyâ mano? Sap-nyapsap, ghântè. Èngghi, jhâ' bilâ mola ter pangajiân langsung èpatè'è. Jhâ' rèng kar-karan, sè lèko ayar lèran ano, kaulâ Pak Sigit. Ètoro' ghântè patè'. Nah, gitu, bilâ ampon ghi-pangghi è ka'dinto èngghi. Èngghi salamin sanèka, Pak Sigit. Begitu, bhunten, kadang-kadang kan samana bi' liburan kassa' ègisi rèng dhâ' liburin. Sedangkan kè ka'dissa' mèyos ka'dimma kassa' sè 2 hari nah. Yâ, oper ka Pak Sepolo sanèka. Ghi apangghi bân kanca-kanca kona ka'dissa', Pak Sigit. Begitu sobung acara kalowar panjhennengngan samangkèn. Kalerressan santai. Santai, Pak Iqbal. Mè' pola kalerressan mèyos ka Sumenep, tantoèpon panjhennengngan mastè lèbât bâtowan, èngghi ngèrèng. Manabi kasokan alongghu. Jhughân, ano, Moghâ-moghâ ta' kasarengngan sareng dân kaulâ bâdâ acara è lowar. Ngèrèng. Bilâ saos dân kaulâ. Dân kaulâ santai. Santai. Ustadz Iqbal. Itu. Èpalè' pagghun. Sèyang korang sèyangnga, malem korang malemma ghi' pagghun. Ta' pernah korang, ta' pernah lebbi dâri ponapa sè ampon ètakèr. Bimikdar. Ca'èpon sè Qur'an bimikdar. La bâdâ okoranna ampon. Dhâddhi pon èkala' sabiyasa, ghântè. Kènèng tennang saos. Begitu manabi dâri Pak Tatang ka'dissa'. È kammana Pak Tatang panjhennengngan? Ma' Pak Tatang abit èngghi sobung on. Bâdâ saèstona Pak Tatang. Ponapa ampon pansiyun, ponapa bhunten nèka? Pak Kajari ghânèka. Ka'dissa' manabi Pak Tatang Blok H hotel, sè dân kaulâ Blok G golf. Sabellunna ka Pak Tatang, manabi è bâtowan ka'dinto urut C, D, E, F, G, H, E satengnga ka'dinto urut. Manabi sè attas, ta' onèng dân kaulâ. Urut saos ghâmpang. Bahkan è Blok G ka'dinto sè aghâdhuwân anten orari ka'dinto namong dân kaulâ, dhâddhi ghâmpang ca-kanca ka'dissa' manabi breaker pas ngadhep ka langngè'. Dhâddhi onèng. Onèng ghântè. Èngghi, èngghi, ghâmpang, ghâmpang, Pak. Begitu, ghi' abit kaulâ lèka ta', anu, ta' abâ' kalèmbâ' ka tèmor abit ampon. Ghi' jhâ' rèng sobung kaparlowan ka'dissa'. Èngghi, Pak Sigit. Manabi sè antenna Pak Tatang kan bâdâ jhughân èngghi, pagghun. Kantor. Manabi kantor terakhir Pak Tatang ka'dinto Palembang mutasi ke Pamekasan. Pon. Tuh, sepletan cè' santana ka Pak, anu. Pak Sigit sepletan ngerodhu'. Èngghi, èngghi, Pak Sigit. Èngghi, èngghi, èngghi. Insyaallah, Pak Sigit, èngghi. Cè' kerong ongghu kaulâ ka-kanca. La ampon abit ta' kalèmbâ' ka tèmor sakalè. Pak Sigit. Bukan bâdâ neng jârèya ka breaker-breaker ta' èngghi, è samping sampèyan. Manabi dhimèn bâk bâdâ, namong samangkèn coma tertentu saos. Manabi dhimèn bâk bânnya'. Èngghi. Bang Tommy ka'dissa' kaka', bâdâ è Blok I. Salastarèna Pak Tatang. Sè dân kaulâ G, Pak Tatang H, sè Bang Tommy ka'dinto I, è mor-tèmor. Èngghi cèra-cèra bâdâ anten ka'dinto. Ka'dinto, Pak Iqbal, ghâ-moghâ èparèngana sehat, kèngènga Nur Jihadil Akbar, cahaya juang yang semangat-semangat terros. Sona sampon kabâdâ'ân èp-laèp. Amin, amin. Kalabân barokah du'aèpon. Èngghi, Pak Sigit, tèngghâl èngghi poko' anu ghâllu. Nèka kaulâ akonjhâng nèka walima'an nèka motor ampon dâtengnga. Tèko ama dulu, tèngghâl ghi' bângkè ka'dinto lagghuna polè èngghi, Pak Sigit. Malar mandhâr, ghi' padâ èparèngana lanjhâng partobhâdhân, lanjhâng omor. Tèngghâl sanasa aghi bângkè di ujung anten sè ka'dinto, Pak Sigit, ghi. Èngghi, amin, amin, Allahumma amin. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong, Pak Iqbal, ngèrèng selamat beraktivitas, barokah selalu. Ya qadiyal hajat. Ghi ngèrèng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa warganya kok udah sepi? Pagi, mat pagi. Pak, Cak Rowo, Cak Rowo. Sèra nèka? Guna. Boh, tangghâl sapa kènè? kaloppaè ongghu, lekkas paloppa'an, Pak. Ca' rowa. Saya tèmor situ, korek. Sapa tèmor saya? Jhâ' rèng tèmor saya itu awo pèlan kènè. Iya kan, telat ke situ kan? Iya, masa awo pèlan kamu, Di? Ora iya, kalèbun Mawardi kan? Ganti. Oh, orèng anu ini, sapa? Aduh, è tèmor kalèbun, nah, tèmor kalèbun, kènè. Betul, betul sekali. Ah, ma' pagghun atoghu neng tempat pengajian, korek? Tao, ya, papan ta' èbâ bhâi, ya, sama iya, anu, pesan. Itu, ta' lè-alè, kè, Pak, bâdâ anu, bâdâ sowarana Pak Tatang, Pak sapa? Itu, Dina. Apa ada orèng sakalè sing, ya, anu, kamu, kènè? La, sengka ka Bang Raja. Geser polè ka ennem terros, sanga'. Masih biasa. Lanjut. Korek, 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 korek. Korek, ait, alè.